Hoje a felicidade vai te me acordar. Hoje a alegria de quem vai e depois voltar. Hoje é o dia perfeito pra fazer tudo direito. Inspirado en hechos reales, la película El Camino de las Nubes narra la historia de una pareja y sus 5 hijos, con edades que fluctúan entre 6 meses a 14 años, en una fatigosa odisea en bicicleta de 3.200 kilómetros en busca de un sueño. Romao, un camionero desempleado, y su mujer Rose parten de Paraíba y en el curso de 6 meses atraviesan 5 estados hasta Río de Janeiro. Pedaleando siempre al borde del agotamiento, madre e hijos siguen al jefe del clan en su sueño de obtener un empleo de 1.000 reales mensuales. En el trayecto padecerán de hambre y sed, sufrirán de alguna agresión, realizarán a menudo trabajos eventuales, cantarán para recibir algunas monedas, y como fervientes creyentes le rezarán a su santo patrono para que les den una oportunidad de vida. En uno de los tantos pueblos que cruzan, el machismo y el tozudo orgullo de Romao hará que dejen de lado un empleo con posibilidades. Existe otro conflicto por parte del hijo mayor adolescente, Antonio, que no siempre obedece a sus mayores y ya se asoma al cigarrillo y al sexo, y será el primero en buscar un camino propio, separándose de los suyos. Este filme es ante todo una historia de fe, ilusiones y esperanza. Se você pensar que vai fazer de mim o que faz com todo mundo que te ama, acho bom saber que pra ficar comigo vai ter que mudar. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou. Jesus Cristo, Jesus Cristo. Chefe, o padrinho vai te dar um salário de 1.000 reais por mês. Eu sou um homem destinado. Olho pro céu e vejo uma nuvem branca que vai passando. Olho na terra e vejo uma multidão que vai caminhando. Como essa nuvem branca, essa gente não sabe aonde vai. Quem poderá dizer o caminho certo é você? Isso! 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 Eu não aguento nessa estrada, não. Eu não sou um homem se eu não dou uma vida pra mim. Mas com palavras. Eu vou ficar aqui. Não sei dizer como é grande o meu amor por você. Viro as curvas da estrada de Santos, onde eu tento esquecer um amor que eu tive e vi pelo espelho na distância se perder. Mas se o amor que eu perdi eu novamente